Kalilimodog ko nga po nga ranaw. O, tiga ka na sunod na sa balo iya. Di kan sa kano din na pito. Naka, edi na muna sa pito. Aka narakan, no? Ganiyo ko, o ni nang aragin dengan runo kano suara ko, makapanggulalan ko na estero nagagawa na pananadam. Maniyang ko na mabeto Engineer Habiba Abdullah Hamid Sodi kan ginawa iya kay estay sa ubangan sa estay daranaw. Kudi-kudi kipagulaw-laan ako sulok kudi ubangan sa niyo na makapangin sukurakan o ka ano man yan na bayanan niyo ko na mga ulama subusutuin tanwe da kalambay sa tinanago da kapawing sabi niyo din na pagpagni ako kadnan tanwe sa isa madaya matano sa kakanaganiyo ko ni nangaragin dengar no kanasang ano suara ko. Ayamat tana mga muda gumangaragin na malamat sa pamikiranan kanana dito tagudaya aso suara ko. Sa ining dudag kanarakan so maanaw salama kalilintad na bukapipiya ginawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.